حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني، فعذلي حرام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني، فعذلي حرام. تعلم بكايا ونحي يا حمام، وخذ عن شجوني دروس الغرام، وخذ عن شجوني دروس الغرام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني، فعذلي حرام. تعلم بكايا ونحي يا حمام، تعلم بكايا ونحي يا حمام. سكرت بخمر الهوى والغرام، سكرت بخمر الهوى والغرام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني، فعذلي حرام. ومن كان مثلي معنى مضنى، ومن كان مثلي معنى مضنى بحب النبي لماذا يلام، بحب النبي لماذا يلام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني، فعذلي حرام. لاموني، لاموني بحبك رموني، لاموني يا قرة عيوني عليك السلام، يا قرة عيوني عليك السلام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني. التي هام فؤادي لنحو المدينة هام وقلبي تولع بخير الأنام، وقلبي تولع بخير الأنام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني، فعذلي حرام. أنا يا ابن رامة حرمت المنام، أنا يا ابن رامة حرمت المنام، وزادني سقاما غرامك تسام، وزادني سقاما غرامك تسام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني، فعذلي حرام، ولا تعذلوني، فعذلي حرام. عليه وعلى آله. الفاتحة. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, puji dan syukur selalu kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada bulan Rabiul Akhir, kembali kita bersama-sama dikumpulkan Allah di tempat yang mulia, yaitu masjid yang sama-sama kita cintai, Masjid Baitur Rahman. Marilah kita bersama-sama membaca lafaz niat beriktikaf dalam ini masjid. Mudah-mudahan kita semua senantiasa mendapatkan keampunan dan juga rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Mudah-mudahan salawat dan juga salam selalu Allah curahkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad, keluarga, para sahabat, dan para pengikutnya ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat, jamaah Masjid Baitur Rahman yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbahagia. Halaman 52 rasanya lah. Sunat-sunat pada hari Jumat. Artinya bila digawi pada hari Jumat, ini gawian sunat hukumnya. Sunat ini yaitu gawian yang pernah digawi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunat ini bila digawi bapahala, bila ditinggalakan kada dapat pahala, kada badosa. Nah, ini. Supaya apa? Supaya kita berataan dapat berkah. Jadi Jumat itu hari nang begitu amat sangat beberkah. Makanya orang-orang dahulu bila hari Jumat, mereka-mereka semua ada yang ridha, yang rela mereka mempergunakan seluruh waktu mulai pagi Jumat sampai malamnya kada begawi dunia, khusus awan. Beda dengan kita umat Rasul nang di akhir zaman, nang kita banyak baisi kejahilan dan bahkan kadangkala kita kada tahu dengan sunnah-sunnah nang digawi oleh orang-orang dahulu. Jadi wajar aja lah mun nang kaya kita-kita wayah ini nah, banyak nang urang alim diambil Allah Ta'ala, nang tatinggalnya kada alim lagi. Nah, wajar aja. Yang pertama, mandi bagi orang yang hendak hadir Jumat. Arti kita nih lalakian berataan, nang tuha-tuha nih nang wajib Jumat, mandi. Mandinya sebagaimana Rasulullah ajari lawan kita, nawaitul ghusla min yaumil jumu'ati sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitul ghusla min yaumil jumu'ati sunnatan lillahi ta'ala. Itu bahasa Arabnya. Mun bahasa kitanya, sahajaku mandi hari Jumat sunat karena Allah Ta'ala. Bila mandinya? Mulai artinya subuh sampai sore Jumat. Nah, sampai baparak magrib tu lah, nah, sunat Jumat baasar. Tu sunat mandinya tah, mandinya. Handak tulak Jumat nang paling afdol, misalnya pian tulak Jumatnya jam 11, mandi dahulu, nah, hanyar tulak. Nang afdol tah. Ada jua urang mandi beisukan, kena tapaluh mandi pulang kada papa. Bagus aja. Nah, mandi hari Jumat. Babinian sunat jua. Nang kada tulak ka masjid mandi jua kada papa, boleh aja jua. Nah, cuma di sini disuruh banar nang urang handak datang Jumahatan mandi. Nah, karena kita hari Jumat itu hakikatnya diundang Allah di tempat nang mulia, yaitu masjid, urang nang beiman nih bakumpul berataan. Jadi kita diundang Allah Ta'ala, baik-baik ai. Mandi supaya apa? Kalau ai ada nang kada barasih di awak, rigat kah apa kah, najis kah. Baik najis nang artinya bakas kita bakamih atau behera tah, nang lainnya tah. Nah, mandi kita. Nah, datang kita ka masjid, nah, memenuhi undangan Allah. Allah Ta'ala mengundang kita. Diundang Allah Ta'ala dengan segala keistimewaan, nah, hari Jumat. Ulun bahari pernah belajar di dalam kitab, kalau kada salah, Targhibut Tarhib hadis. Ujar guru ulun dahulu waktu membaca hadis itu, nang, ujar sidin, nyawa jaka malihat nang ai hari Jumat itu nah nyawa basungsung. Seberataan masjid tu mulai lawang seberataan, nah, nang masjid nih dikulilingi berataannya oleh malaikat-malaikatnya Allah. Urang nang malihat, ma apa gerang guru gawian malaikat tu? Mereka semua memintakan ampun kepada orang nang hadir di dalam itu masjid. Makanya urang bahari kada handak di luar. Kita nih handak badudi di luar tarus. Nang bagus tu kita Jumat tu jaka kawa kita masuk ke dalam. Masuk ke dalam, makanya urang bahari tu basungsung jam 10.30, jam 11.30. Kayaknya wahini lain nang bahari sudah lah. 11.30 gin masih sunyi masjid nih. Kada hibak lagi. Mun jam 12 hanyar pina tu rapat tu, kada rapat banar jua lagi, pina ranggang aja jua masih. Urang handak makhutbah, hanyar rapat masjidnya. Nah. Makanya urang bahari itu adabnya, bila urang sudah hibak di muka nih, kita nang tadudi jangan mencari apa, mencari tempat nah belelek-lelek, malangkahi bahu-bahu urang tu badosa. Makanya disuruh basungsung. Basungsung kita mencari tempat nang di dalam masjid nang menurut kita nyaman. Makanya urang-urang bahari nang urang-urang soleh tuh. Dahulu ulun pernah urang alim nang pernah hidup sejaman lawan kita nih. Mungkin pian tahu ja kada sambat ngarannya. Sidin duduk bilanya sumbayang Jumat kada mau baalih situ tarus sidin duduk nah. Kada sambat ngaran sidin pian tahu ja. Sidin kada mau baugah tempat tu. Bila urang duduki sidin kada nyuruh nyawa baalih kada. Sidin baalih saikit. Bila ditampati urang duduk sidin sini, sidin baalih ka kanan atau ka kiri. Nah, itu sidin. Kenapa urang bahari itu istiqomah ya? Karena al istiqomah ujar Rasulullah khairun min alfi karomah. Nah, duduknya aja tuh urang kada baalih-alih. Kita mana sudah tadudi, biar aja dibuncu-buncu, kan kaya apa? Nang bagus tuh kita mencari tempat jaka kawa tuh kita. Nah, duduk tuh nang istimewa nang menurut kita nyaman. Jangan setiap Jumat handak mencari kasandaran tarus. Kaya napa? Nyaman mangalap. Kada usah mencari nang basandar Jumat. Urang bahari nang kaya itu tahan. Malaikat ni banyak meliputi. Jadi seberataan mulai lawang berataan nih banyak mendoakan bagi urang nang hadir pada hari itu Jumat, dapat doanya para malaikat. Kan? Jadi malaikat tu banyak banar, penuh dengan malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala, tempat-tempat ibadah, khususnya hari Jumat. Nah, itu tempat. Makanya kita disuruh basungsung tu apa? Supaya kawa membaca amaliyah. Nang mungkin malam kada tabaca surah Kahfi, siang Jumat. Nah, nang kada tabaca salawat, apa ngarannya, Ummi 80 kali malamnya, siang Jumat baca. Nang kada kawa sembahyang, artinya ampat rakaat 200 kali membaca suratul Ikhlasnya. Nah, itu amalan supaya mati beiman. Sembahyangnya ampat rakaat. Sembahyangnya tu ampat rakaat. Setiap rakaat itu 50 kali Qul huwallah. Itu kalau kada salah Imamul Ghazali maamalakan itu. Orang nang maamalakan nang itu, insya Allah, inya kada kawa seminggu sekali, tengah bulan, kada kawa setengah bulan, sebulan, amalakan tu lah. Nah, amalakan nang itu tah. Sembahyang. Amun kada basungsung kada kawa kalau 100 kali Qul huwallahnya. Nah, urang bahari kaya itu. Makanya urang bahari basungsung. Ada kita landung, ya kada beilmu tadi. Kita ni kada tapi tahu lawan amalan urang bahari. Makanya urang-urang bahari itu banyak bakaramat. Bujur urang-urang bahari itu badiam, kada tapi banyak pander. Tapi imbahnya meninggal dunia, apa ya? Imbah meninggal dunia, banyak urang datang menyumbayangkan. Tu ciri orang tu mati baiman. Padahal kada diberitahu. Urang itu meninggal kada diberitahu. Ninggal, tang hatinya ni kepengen ja datang menyumbahyangakan. Kan. Padahal waktu hidup di dunia, kada nang jaka bahasa kita, kada nang tenar kada jua, viral kada jua urang lah. Biasa aja. Tapi imbahnya meninggal dunia, urang banyak menyumbahyangkan, urang banyak mendoakan. Nah, itu urang bahari. Dah kita wayahini amplop aja gin ngalih diisi duit amplop. Meninggal dunia si Pulan bin si Pulan. Nah, dibagiakan ngalih banar bagiakan amplopnya ni nih. Kanapa guru jadi ngalih jar? Karena urangnya bagawian. Ngalih banar. Jadi bagiakan pang guru, jar guru unda gin bingung ka mana bagiakan. Ada urang baharinya kada baamplop-amplopan. Datang banyak kenapa? Karena memang hatinya cinta kepada kebaikan. Jadi kalau orang nang baik meninggal, Allah bukaakan pintu hatinya. Tu nah orang nang baiman meninggal, datangi nyawa. Kita handak jua kaya itu. Karena kita ni berataan ni calon berataan, calon mati berataan. Kan sudah berapa banyak jamaah kita nang umpat lawan kita, baik bajamaah nang bakumpul lawan kita, kadangkala bahigaan lawan kita, tunggal ikungan ambil Allah Ta'ala. Kada sadarkah kita, kita suatu saat diambil Allah Ta'ala jua. Diambil Allah Ta'ala jua. Di dalam kitab Mukasyafatul Qulub, Nabi Zakaria, kalau kada salah Nabi Zakaria, sidin bakawan lawan malakal maut. Ujar Nabi Zakaria alaihissalam, "Malakal maut, kita baangkatan dingsanak lah malakal maut lah," jar. Nah, itu, ayo jar malakal maut. Nabi pang mau ai bakawan nih. Jadi ujar Nabi Zakaria, "Mun kena ikam malakal maut lah, malaikat Zabaniyah lah, ikam handak mencabut rohku, kena ikam bari tanda di awakku ni apa kena cirinya nang aku ni handak meninggal." Siap, ya bahasa kita. Anu, siap, wahai dangsanak. Nah. Jadi ujar Nabi Zakaria, nah, anu, datang kena ikam, bapadah mun datang. Datang sakali. Baapa nih, ujar Nabi Zakaria. Aku datang memberitahu banar ai, kada mencabut ruh ikam kada. Pertama diberitahu cuma inya kada bepender. Rambut kita mulai ada nang asalnya hirang, putih. Tu ciri pa ai sudah handak meninggal dunia. Nang kedua, asalnya awak kita ini kuat, lalu jadi lemah. Nang ketiga, mata kita asalnya nyarak jadi kabur. Tiga macam tu gin cukup dah pa ai. Ciri Allah Ta'ala handak maambil kita. Kada bakacamata, kada melihat, bakacamata melihat, berarti kabur sudah. Nah, kabur. Makanya urang-urang bahari kenapa maamalakan sunat ni banyak? Karena faidahnya, gunanya, khasiatnya, hikmahnya supaya meninggal dunia dalam keadaan mendapat rahmat husnul khotimah. Ini gawiannya. Bujur sunat nang digawi, tapi pang gawiannya luar biasa. Urang nang memperbanyak amaliyah di hari Jumat itu sama dengan orang itu mentakzimkan hari Jumat. Membesarkan Jumat dengan cara kita perbanyak ibadah. Surah Kahfi itu, Pak, pian kada nyaman-nyaman dibaca. Mun kada lancar ngalih. Babuku gin ngalih membaca, apalagi kada babuku. Nah, baca. Ada orang tua-tua baharinya rancakan membaca hafal. Di antaranya nininya Abah Guru Sekumpul, kalau kada salah ngaran sidin Salbiah. Itu badia meninggal di Keraton Martapura, baparakan kuburannya lawan kuitan Abah Guru Sekumpul. Sidin itu salah satu orang nang menghafalkan Suratul Kahfi. Karena rancak membaca, hafal sidin, jar Abah Guru. Nah, itu di ketika terbongkar kuburannya, jasad beliau itu baik kada rusak. Padahal lawas tinggalnya. Salah satu amaliyah waktu sidin hidup nang katuju banar hari Jumat atau malam Jumat, sidin maamalakan Suratul Kahfi. Di antaranya khasiat daripada Suratul Kahfi, yaitu orang ini kita banyak banar sudah fitnah macam-macam. Fitnah macam-macam nih. Nah, amalakan surah Kahfi. Seminggu ja sekali amalakan surah Kahfi. Mun kada tabaca malam, siang. Mun malam kada tabaca, siang kada tabaca, pabila pang membaca? Jumat aja. Nah, Jumat aja tah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi. Han, tu ngalih jua pian dibaca. Mun sudah taka tangah tu ngalih jua. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang ditulis di sini sebahagian aja sunat-sunat pada hari Jumat, sebagian di sini nah, sebagian. Nang kada ditulis itu karena ditambah-tambahi banar ai di kitab-kitab lain tuh. Nah, mandi, limbahnya mandi, baudu langsung tuh lah, baudu. Imbah kita baudu, babaju nang paling bagus dahulu warnanya menurut kesenangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam putih. Mun kadada hijau. Lah, seterusnya kadada jua putih batapas, hijau batapas, barang aja sudah baju. Asal baju nang bagus. Hanyar warna nang lain. Makanya urang biasanya hari Jumat tuh warnanya putih karena kesenangan Rasulullah. Nah, Rasulullah katuju lawan putih. Putih itu melambangkan suci. Nah, baju putih. Nah, imbahnya babaju tuh lah, babaju minyak harum pulang. Nah, minyak harum. Ini nomor 2 nah lah. Memakai pakaian putih. Nah, ya kalau kayak itu tuh urutannya dulu. Nah, mun kadada bisi putih, hijau. Kadada bisi hijau, warna nang ada aja, nang bagus dipakai. Hirang kada apa-apa. Misalnya pink kada apa-apa, warnanya kuning kada apa-apa. Asal bagus. Nah. Karena ada aja kadang kalau urang ke masjid tuh kada putih lah, kada apa-apa. Kalau pang kada bulih kada tah. Cuma nang paling bagus dulu warnanya putih. Dan yang kedua memotong kuku. Ah, nang bagus tuh bila handak tulak ke masjid tah, atau misalnya mulai bisukan nah, diliati kuku tangan, kuku batis. Nah, liati. Motong kuku tuh pun ada caranya. Kada nang artinya asal potong, kada. Nah, kalau nang baik itu gawiannya mulai kanan. Nah, mulai telunjuk satu, dua, tiga, ampat lah, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Versinya. Nah, nang nyaman aja kita. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. Nah, jadi habisnya di kanan. Nah, amun batis itu cuma satu versi aja. Mulai kanan ke kiri. Mulai kanan ke kiri. Nah, itu. Itu batis. Baniat mau handak dapat pahala. Saja ku motong kuku mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dapat pahala pulang. Kuku, kan. Motong kuku tuh. Amun kita beisi anak tuh lah, halus. Handak maamalakan supaya anak kita tuh jadi urang alim, itu memotongnya ulun pernah mendangar dari guru. Kada tadapat ulun kitabnya napa tuh. Ada rasanya guru pernah. Mun anak kita handak jadi urang alim, sering memotong kukunya setiap hari Kamis. Nah, setiap hari Kamis motong mulai inya lagi halus sampai inya kena anu nih, sampai kena inya gonol, nah potong, memotongnya hari Kamis. Nah, hari Kamis motongnya. Tarus saja motongnya. Nah, hari Kamis insya Allah anak kita jadi urang soleh. Hari Jumat baik aja jua motongnya, cuma ngitu tuh amaliyahnya. Motong kuku. Dan nang keempat, mendengarkan bunyi khutbah dan diam. Han, khutbah tuh kada boleh bermacam-macam. Apalagi waktu mau khutbah berselfie, apalagi nang khutbah di kodak. Ulun kada menyinggung siapa-siapa, cuma menyampaikan. Alangkah indahnya kalau kita, apa ngarannya nih, kalau kita menuruti akan syariatnya daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya lah, kan? Urang bahari tah. Bakamera, andak kaini nah, kamera ya lah, nah, ada andak kamera. Ayo, kada apa-apa. Andak khotibnya si A, si B, silahkan. Kada apa-apa. Nyata. Mendengarkan bunyi khutbah, karena mendengarkan khutbah tuh hukumnya wajib. Khutbah tuh didengarkan wajib hukumnya. Lamun kita bagawi lain pada gawian nang disuruh pada nitu, berarti termasuk lago. Wa man lagha fala jumu'ata lah. Wa qala Nabi, itu perkataan Rasulullah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man lagha fala jumu'ata lah." Barang siapa berbuat sia-sia, baik itu karena sebab perkataan atau perbuatan lainnya, dikala khatib sedang membacakan khutbahnya, maka dia tidak akan mendapatkan pahala Jumatnya. Kan rancak banar nang kaya itu. Cuma wahini bahasa Arab, kada lagi bahasa Indonesia. Bahari kaya itu tah, ulun pernah jadi apa, jadi Bilal bahari, khatib sedang membacakan khutbahnya, naik di atas mimbar, bacakan khutbahnya, baik itu disebabkan karena berkata-kata atau perbuatan lainnya, maka dia tidak akan mendapatkan pahala Jumatnya. Cuma kadang kala urang kada mendengarkan dan kada memperhatikan, lalu sakahandaknya. Nah, apalagi kita membawa HP, micek HP, membawa koran, baca koran. Kita urang Islam, kawa aja koran tu kaina aja, micek HP tu kaina aja kawa. Kawa aja kena. Limbah tuntung kita sumbahyang Jumat banyak ja waktunya. Banyak waktunya. Lamun kita handak berdakwah boleh seperti ini. Nah, kita kan berdakwah mandak di YouTube, kan boleh. Kita mandak siaran langsung boleh. Cuma kada usah kita nang maawaki, kita bidik, paskan di tempat orang yang makhutbah misalnya di mimbar. Nah, kita coba-coba suruh berdiri siapa ke situ. Tak bidik handak kita tinggalkan. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang ngalih ni pang membawa kakanakan. Membawa kakanakan ni pian lah, kita membawa kakanakan bediam ja. Menagur kaya ini ja gin sudah kada boleh, apalagi bediam nang kaya maginnya lawan suara. Kan? Makanya itu pang kadang kala jadi dilihat kakanakan kita lah mun handak dibawa, dipadahi mulai rumah, jangan bapander nak lah waktu kena sumbahyang Jumat badiam nak lah. Nah, nang ngalih tu kaya itu pang kakanakan kita. Mun nang gonol kada jadi masalah, nang sudah baakal, nang akalnya kada sampurna nih lagi. Nah. Dan nang kelima, memakai harum-haruman bagi yang tiada puasa dan tiada berihram. Ha, mun kada puasa, bagus baminyak harum. Minyak harum, apa ngarannya nih? Hari Jumat. Karena Jumat tu sayyidul ayyam wa idul muslimin. Penghulu daripada seluruh hari-hari nang lain dan hari rayanya urang nang baiman. Nah, hari raya tah. Hari raya. Baharum-haruman. Banyak aja kalu urang bajual minyak harum. Nang larang ada, nang murah ada. Sesuaiakan lawan duit nang kita baisi. Bila kada kawa nang larang, nang murah. Nah, nang murah. Cuma jangan anu pakai apa? Pakai nang nu gosokan tu, apa ngaran, menggosok baju nih. Nah, tu kada boleh, tu makruh hukumnya. Itu kada tahu anunya hal, kada tahu nih itu apa bahannya nang diulah. Nang anu baju nih, kalau rancak nang gasan maanui baju nih, malicinakan baju. Nah, pernah sudah ditakunakan lawan guru, jar guru kada usah gin aja minyak harum. Jadi minyak harum aja tah nang urang bajual, nah, minyak harum. Minyak harum hari ini macam-macam ya kalo. Nah, kada kawa nang larang, nang murah, nang begram ada aja nang 2500, ada aja nang 5000 sebotol, ada aja jua nang 10.000, ada jua. Cuma mun kena angin hilang baunya. Kada harum lagi. Itu pang ngarannya temurah harganya. Nah. Karena beminyak harum-harum ini adalah sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamul Ghazali rahimahullahu taala berkata di dalam kitab Ihya Ulumuddin, kalau kada salah beliau berkata, "Man taba rihuhu zada aqluhu," ujar Imamul Ghazali, barang siapa katuju baminyak harum, urangnya tu pintar otaknya. Nah, itu Imam Ghazali. Urang katuju minyak harum, pintar otaknya. Jar Imam Ghazali, "Man taba rihuhu zada aqluhu." Apalagi kita handak memuji Rasulullah, handak baparak lawan Allah Ta'ala, handak jadi tamu Allah Ta'ala, kan kita sumbahyang haran jadi tamu Allah Ta'ala. Jadi tamu, baminyak harum kita, bujur-bujur minyak harum, cari nang nyaman, minyak harum nah, minyak harum nah, minyak harum. Nang nyaman jua toh. Minyak harum, minyak harum jua nang pina nang kawan mencium di higa handak siup, jangan jua. Minyak harum kadang kala ada nang kada tapi nyaman baunya. Kita cium dulu minyak harum tuh. Dan yang keenam bersegera pergi, tu tertinggal titiknya, bersekara kena alih. Bersegera, bersegera tu artinya badahulu pergi ke masjid bagi bukan khotib. Amun kita nang makmum ini badahulu. Amun khotibnya inya lebih afdol, kena handak urang azan hanyarnya datang. Itu khotib. Tapi mun jauh pian kena handak azan datang, lalu anu ni panitia masjid ni nah benjinguk kanan, benjinguk kiri. Nah, ngalih jua kadang. Cuma setiap masjid biasanya ada aja beisi ngarannya khotib pengganti. Nah, itu biasanya ada. Nah, itu. Makanya mun kita jauh, kita bagusnya basungsung. Jadi ada salah satu tuan guru jua. Nah, tuan guru sidin bila di anu jadi khotib kada hakun. Kenapa guru jadi kada hakun? Aku rancak jar sidin amunnya mendatangi jadi khotib ni rumahku jauh pang. Jadi aku kada menghakuni jar sidin, talambat tarus aku jar sidin. Nah, jar sidin kada menghakuni. Kada jar sidin, aku kada lagi jadi khotib. Karena jar sidin mendatangiakan janji amanah urang ni kadangkala aku bisa talambat jar sidin. Han, tu pulang. Kadang bilanya Bilal tu nah lah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim." Ya lah, nah tah. "Wa zidhu ya syarafa wa karama wa mahabata wa ta'zima," jar. Kada mahadangi lagi pang, pokoknya bilanya kadada lihat kiri lihat kanan, nang parak ni ai manaiki. Nah, itu pang. Jadi kadang kala harus si khotib tadi tu nya basiap badahulu. Nah, itu. Kada kawa bahadang. Hadangi dulu. Kada kawa. Tu pang. Jadi kita tah nang bagusnya tadi sebelum urang adzan namun kawa 5 menit kah. Nah, tah. Jadi ada kita waktu ngarannya sumbahyang sunat tahiyatul masjid. Nah, ini jauh datang belum sumbahyang tahiyatul masjid, innallaha malaikatahu sidin sudah kada sampat lagi sumbahyang tahiyatul masjid kan. Lalu begasa-gasaan lalu jaka bahasa kita bahinak mahinga-hinga sidin. Jauh pang rumah. Nah, kadang kala apa ya nang rumah jauh ni kada kawa jua diperkirakan, lagi nang jalan nyaman bus ya di jalanan ada macam-macam. Misalnya nah rumahnya misalnya di Pal 1. Tulaknya misalnya jam 12. Jam 12 lewat 10 kah? Urang hanya anu kan talalu landung lah. Tulak. Soalnya ada macet apa-apa kah. Nah, lalu talambat ngalih jadinya. Mun nang parak-parak sini jadi masalah khotibnya. Rumah di Inayah atau di sebarang sini kaya Pajidan parak sidin kada papa. Nang jauh ni kadang kalahan. Kenapa jadi jauh? Karena itu menambahi daripada ngarannya haibah. Nah, menambahi daripada haibah orang itu tadi. Nang balambat-lambat lah, nang si khotibnya. Nah, katujuh membaca Suratul Kahfi pada siang atau malam. Jadi tasarah haja mun kada kawa membaca malam, siang, mun kada duanya pang, malam dibaca, siang dibaca, hebat. Bagus. Isukan misalnya nah. Nah, boleh jua dibaca. Nah. Sini kada ada pang lah betulis sini nah lah. Subuhnya sumbahyang Jumahatnya pulang sunat membaca surah ngarannya surah Sajadah. Ada. Nah, itu tambahannya aja tuh sunat. Nah, surah Sajadah. Kawannya surah Ad-Dahar ngarannya. Ad-Dahar. Membaca Suratul Kahfi. Misalnya malam kada tuntung misalnya baca nih. Sapa tinggal nih, kena siang nyambung boleh ja, kada apa-apa. Kada apa-apa, boleh ja. Nah, kalau pang kada boleh kada, perkara sunnah tu boleh aja, kada apa-apa. Apa ngarannya, bersambung membacanya. Nah, dan yang kedelapan memperbanyak membaca shalawat dan doa pada hari Jumat. Karena di hari Jumat itu mulai masuk hari Jumat, imbah asar tu lah, asar, maghrib, isya, subuh, kalo, juhur, anu, Jumahat, asar, maghrib, antara maghrib itu tuh. Itu waktunya kada diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana nang artinya doa kita diijabah Allah. Makanya Nabi di kala hari Jumat itu mulai pagi sampai sorenya, mulai malamnya, pagi, sore, Nabi memperbanyak doa. Doa Nabi memperbanyak, nah, memperbanyak doanya. Di antara doa-doa nang dibaca oleh para ulama, Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatik wa bi fadlika amman siwak. Itu dibaca. Ada nang mengatakan lima, ada nang tujuh. Itu terserah pian ja berapa kali handak baca. Itu tadi perbanyak. Salawatnya terserah, mau salawat nang panjang, mau nang handap, terserah. Mau nang handap, sallallahu ala sayyidina Muhammad atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, boleh jua. Atau salawat kamilah bisa jua, terserah pian membacanya. Nah, perbanyak salawat lah di hari Jumat. Kan hari Jumat itu hari istimewa. Nah, urang bahari tu lah mun hari Jumat tu baca salawatnya luar biasa. 1000 kadang baca, kaya apa kada handak nyaman hidup tu lah. Mun urang membaca salawatnya sampai 1000 kali inya membaca salawat, maka Allah memberikan rahmat kepadanya 10.000. Dan orang nang membaca itu kawa dawam 1000 sehari, maka dia tidak akan meninggal kecuali dia diperlihatkan Allah tempatnya di syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kawa maamalakan 1000 sehari salawat, inya kada meninggal kecuali melihat syurga. Hanyar meninggal. Kan. Cuma menyambatnya nyaman nih, 1000 sehari. Mun membacanya pang, wallahu alam. Ulun gin menyambat belum tentu kawa. Dah nai kawa berataan lah. Barakat Rasulullah kita kawa membaca salawat dan kawa maamalakan 1000 sehari. Nah, 1000 sehari tah. 1000 sehari membaca salawatnya. Nah, kira-kira ini aja dahulu nang dapat ulun sampaikan, nang ulun bacakan daripada ini kitab Tangga Pelajaran, Tangga Ibadah, pelajaran ibadah. Mudah-mudahan ada manfaat bagi ulun dan bagi pian barataan. Mudah-mudahan kita barataan senantiasa mendapatkan ridha, maghfirah, dan juga taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taampun, tamaaf, tahalal, taridha lawan pian barataan. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.